Hello, i-demonstrate ko lang po ang export and import features kan NS automation files na i-share ko sa Indo soon. Okay, so mapuun po kita sa template for class advisors, di ba? So ini ang file na lalagan kan mga advisors, kan mga pangaran kan mga estudyante, and iba pang importanteng dataset. So let's say, igawa na ang school kan um, accomplished template for class advisor. So example digde, Alpha Elementary School ng OWAS North District. So napili niya is sarong section per grade level. So kada sarong sheet dyan represents the section kan grade level na yan. So igwa po siyang laog gabos. Okay. Ang template for class advisors, wala pa po yan kan mga categories digde sa height and weight categories. Okay, and wala din siya kan mga forms. Okay, so basic template lang po siya. Ngunyan, with the export and import school functions, ang gigibuhon lang po nindo ay i-click ang button na yan. So, ang paano nindo yun gigibuhon? Well, i-click lang nindo. So, halimbawa, click nindo yan, mahalad ka mong, tapos na tulo. So, less than 3 seconds, na-export na daaso gabos na files na yan sa external database file. So, itong na-export ka ini, yun naman ito ang i-import mo sa main school consolidator file. Okay? So, save na yan, and then i-close na yan. Okay? Yan. Tigdi naman sa main school consolidator file, iyon na ini, so igawa ng mga siringga yan. So, ang hapot, mag-copy-paste ka pa ba kan kada entry dyan? Tayo na, ang gigibuhon na lang po nindo ay kiklik nindo ang import school. Okay? So, sa ngunyan, blanco pa po yan. So, wala pa yan mga laog. Blanco pa yan. Okay? Hanggang sa forms, wala pa yan mga laog. So, 0 pa kabos na yan. O pwera na lang yan. So, sample info man sa na yan. So, ang tanganing ma-import na nindo, ang gigibuhon lang nindo ay pinduto nindo ining button na ini. So, try ta. Okay? Import. Maghalad ka mo ki less than 5 seconds. Done importing class dataset to the school template. So, sa puntong ini, igawa ka ng laog sa kada section. Okay? Dahil ka na nag-copy-paste. So, ining mga files na ini, yun isuhali duman sa template for class advisors. So, igawa ka ng summary, igawa ka ng consolidated, dahil ka na nag-copy-paste. So, siring po kayan ang nagiginibukan export and import function na yan. Salamat po sa pagdangog ninyo.